Dje ta sigui duna balor na nos historia ku nos segmento Nos Monumentonan, e spil ku ta uni nos pasado i nos presente. Awe nos tin un monumento di shen aña pa kompartí su historia. Awe nos ta konta bo di un monumento situá den kurason di Oranjestad ku desde siglo binti a hospedá diferente departamento di gobièrnu. Kua? Zoutmanstraat, ku awe ta hayando su debido restaurashon. E segmento aki ta unu presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. Na komienso di siglo binti, Departamento di DOW di Kòrsou a trese inisiativa riba mesa pa konstruí un landskantorengebouw na Oranjestad pa asina ubiká diferente departamento di gobièrnu. Dia dies di sèptèmber diesnuebe dies a pone e promé piedra pa inisiá e konstrukshon di e edifisio aki bou guia di meneer Tecklenburg. Dia 25 di mart 1911 a hasi apertura ofisial di e edifisio di Landskantoor na Zoutmanstraat uno. Esaki un edifisio di dos piso ku si bo para den su hadrei bo tin un bista amplio riba henter e área di Paardenbaai. Tanto e promé komo e di dos piso tabatin vários kompartimento pa asina por a ubiká tanto havenkantoor, ontvanger, bevolking, gezondheidsdienst i último nos no por lubidá e tempu ku e eks Museo Arkeológiko tabata situá aki den. Despues ku pa añanan largu e edifisio a keda mesun kos, awor a bira ora pa su restaurashon i adaptashon pa por fungi den nos époka, un proyekto ku sigur no tabata fásil. Dia nos a kuminsá ku e proyekto akinan, e no tabata mustra asina kompliká te na momento ku nos a ègt lèterlik kuminsá ku e òndersuknan, e researchnan, na lokual ta e karakter monumental di e edifisio. Anto nos a haña sorpresanan durante di esaki, sorpresanan durante di e diseño pero tambe durante di konstrukshon ku bo ta, pero esei ta den e mundo di monumento ta algo normal no, ta ora bo ta bezig ku edifisio anto bo ta topa ku elementonan ku bo ta hey pero wara ban buska afó, ban buska un poko mas leu kiko ta e historia su tras anto kiko ta su originalidat. A base di esaki nos haña nos ta hasi hopi mapanan adishonal. Detayenan adishonal ku pa nos por ta duidelijk ku otro kiko ta e elementonan final ku ta importante pa edifisio. I mi por bisa ku yegando awoki na e parti final di edifisio mi por ta mi ta hopi kontento ku nos ta zo ver ku despues di basta brainstorming ku mi ta bisa en bèrdat basta brainstorming bai bolbe bin hasi kambio midi hopi biaha dus i ku hopi kolaborashon di Monumentenbureau nos ta Nos ta hopi contento cu nos por ta zover awe cu e decisionnan cu nos por a tuma na final pa nos respeta y e gebouw aki nani mantene su caracter monumental. E pregunta cu sigur hopi ta haci awor ta kico lo bira e destinacion di e edificio y con lo mester atende cu esaki mirando cu mester tene na cuenta cu edificio ta un monumento. Parti ariba lo destina esey pa oficina. Dus den e caso ki. Ariba lo bin UNESCO conhuntamente cu un oficina tambe pa e Fundacion Museo di Aruba. Monumentonan ta edificionan bieu, nan tin nan cosnan positivo y nan cosnan negativo. Nan no ta completamente waterdicht, zeker men tin biaha awa ta pasa door, dus nan tin cu wak bon pa nan cera nan louvresnan. Tambe e ta un monumento proteha. E ta inskribí den e registro di monumento i e ora ei kalke kambio, asta kambiando koló di edifisio, nan lo mester un permiso di monumento. Entonces mesun kos ku ora bo ta traha bo edifisio nobo, bo mester un bouwvergunning, awoki ku e edifisionan di monumento bo no mag di kambia nan ni pa nada, ni un kleine wijziging, bo no mag di kibra nan i bo no mag di, den hulandes nos ta bisa pa lei, bo no mag di ontsier nan. Dus bo no mag di hasi bijvoorbeeld bai pone algo hopi grandi su dilanti ku tabata kita su beyesa pasobra eigenlijk architectura ta un arte di di nos edificionan. Dus esei tambe e tur e tratadonan ta stimula esei tambe pa salvaguardia e herencianan aki. Nan ta nos herencianan nacional. Dus e usuario tin ku ta konsiente ku e ta den un edifisio bieu, no no tur kos ta honderd 100% manera nos ta bisa, pero nos ta adaptá nos edifisionan awendia ku nan ta kumpli ku e reglanan di por biba den nan. traha den nan y tambe cu nan ta bira un lugar adecuado y interesante pa nos turistanan tambe bishita nan. E proyecto aki ta uno cu a keda financia pa FDA y lo ta uno cu ora e finalisa ta un adquisicion precioso na Plaza Cultura, especialmente mirando e renobacionnan den nos centro di ciudad. E segmento aki ta uno cu a keda presenta pa Aruba Investment Bank, e banco cu un compromiso cu Aruba su futuro. Nos ta invita bo pa keda pendiente pa e siguiente segmento di Nos Monumentonan, e spil cu ta uni nos pasado y nos presente. Como e otro siman nos lo conta bo di e edificio di Aruba Investment Bank, cu tambe ta un monumento den nos centro di ciudad.